Kumenya amategeko kugira batunganirize abenegihugu nivyo umugwi w'igihugu wigenga ujejwe agateka zina muntu CNIDH uhimiriza inyamiramabi mu nama uwo mugwi wateguye ku mugwa mukuru w'intara c'Ibitoke. Sixte Vigny NIMURABA arongoye CNIDH ashikiriza ko bariko baganira n'aba OPJ babereka ico amategeko avuga kugira Uburundi butera imbere mu bijanye n'agateka zina muntu. Yemeza ko inyuma y'iyo nama ibitigiri vy'abari mu busho bizogabanuka. Uno munsi rero twateguye ibi biganiro kuko iyo tugiye mu busho butandukanye dusanga aho bishika ugasanga abana bafunganywe n'abakuze kandi amategeko y'igihugu na mpuzamakungu Burundi bwashize ko umukono atavyemera, aho usanga hariho abantu bafungiwe ivyaha bitatuma bafungwa, aho ushobora gusanga hariho abantu bafunzwe n'abatabifitiye uruhusha, aho ushobora gusanga abakenyezi bibungenze imbanyi zirenza amezi 6 canke bafise abana batarakwiza amezi 6 bonsa, ugasanga abantu barafunzwe kandi hategerezwa kuba uruhusha rundi bahagwa na procureur general. Tugasha tuvuga tuti rero kugira ngo dushobore gufasha abenegihugu ngo boroherezwe kurusha, tuganire n'aba ba OPJ tubabereke icyo amategeko avuga, tubereke n'ivyo dusanzwe tubona muri ubwo busho butandukanye, gutyo bashobore kwifatira ingingo ibereye yotuma ibi twabonye bidasubira kubaho kugira ngo Uburundi bwacu butere intambwe kurusha mu vy'agateka zina muntu. Nze twibutse ko abapolisi baje aribo bagira amankete, nibo bagira amatohoza, nibo bashobora gufata ingingo yo gufunga umuntu, abandi bapolisi nta ruhusha bafise rwo gufunga. Hanyuma twibutse ko abo aribo batanga n'amadosiye bakayarungika mu maparke mu nzego zitandukanye z'ubutungane kugira ngo ashobore kwigwa. Mu gihe rero abo bazoba batahuye neza ko ivy'ukuri amategeko arekurura umuntu kwidegemvya, ko kutidegemvya bishika ari ikintu kidasanzwe kiba cabaye, babitahuye ni kuvuga ko abantu bafungwa bazoca bagabanuka, kuko nta muntu bazofungira icaha kitategezwa gutuma afungwa. Hanyuma bazogerageza kuraba ko amategeko yakurikijwe misi yose, bimwe vyo kurenza imisi indwi ntibazoyirenze, gutyo ni ibintu bica bituma n'ubusho bugabanuka. Abantu ni umaze kugenda kuraba ubusho butandukanye mu gihugu, murabona yuko ubusho burimo abantu benshi barenze, kandi umukuru w'igihugu yama arasemerera avuga ko umuntu wese ashobora kurekurwa, akwiye kurekurwa. Mwarumvise n'umushikiranganje w'ubutungane ko aheruka kubivuga ko asaba abacamanza batandukanye ko bogira inguvu zidasanzwe kugira ngo bagabanye ibitigiri by'abantu bafungwa. Ni kugira ngo rero dufashe, kuko murazi ko abafungwa bose baca mu minwe y'aba ba OPJ. Ni kuvuga ko aba rero babitahuye bakabishira mu ngiro, turiteze yuko ibitigiri bizogabanuka, kandi tukitega yuko atawuzosubira gufungwa n'ukuri bitari bikenewe. Numwe munyamiramabi avuga ko iyo nama yo gukarihizwa ubumenyi ari ngirakamaro. Iyi nama ni ngirakamaro cyane gose, kuko iminsi yose inyigisho turakarihirizwa, tuba dusanzwe tubizi, ariko tukibutsa nk'uko mwavyumvise n'umuvugizi w'ubushikiranganje bwacu akabigaruka ko mu cigwa yatanze. Nukuri inama ni ngirakamaro, twanashimye kandi n'izo nyigisho, kuko iyo basubiye kutwibutsa inyigisho, kudukebura, hari aho bitugirira akamaro mu kazi. Yindi nyungu twahakuye, hariho bamwe batamenyereye n'ico gisata, ico kigo ca leta kijejwe agateka zina muntu. Nkuko mwavyumvise banabivuze, hariho ahantu bashika ntibamenye bati mbega CNIDH ikora iki canke ijejwe iki. Urumva twungutse ko n'abatari babazi batazi ico bakora baboneyeho kubamenya, barumva n'ico bajejwe, kugira ngo iyo batugendeye mu kazi tubone kubakira, tubone gusangira akazi neza. Hambavu iyo nama irikibera mu ntara c'Ibitoke yatumiwemwo abari mu karere k'Uburengero, ihangiro ngo nuko uburere bwose bw'igihugu buzoshikirwa n'ubwo bumenyi.